Jak stworzyć własną piosenkę? Huh. Ot Otwieramy program Audacity no ale kopiujemy jakąś piosenkę, na przykład tą. Sprawdzamy, czy wszystko dobrze. O, i teraz można nagrać. Coś tam, raz, dwa, raz. I sprawdzamy. No. I później można eksportować jako MP3, jako WAV, czy jako OGG. Zależy jak się to nam podoba, więc dara.